Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra, Chyeju Zup mare makau lam mali zup kaw, December 27 ya jahpawt, hkying 10 manit 15 aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA hte Myen Hpyen Gumshan Dap npu na, Pyithu Sit hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshan Dap ni a lagaw lata tai ya nna, Chyeju Zup mare kaw dap jung nga ai Pyithu Sit ni gaw, KIA ginra de shara shang maden nna, dap shara jahkrat wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni wa htim gap gasat ai kawn, gasat poi byin wa ai re hpe shawng lam na lit nga ai salang langai kaw na chye lu ai. Gasat gala byin ai hta Pyithu Sit ni a hpyen lang rung rai, sanat laknak machyu pala hte four way mawtaw langai rimzing la lu ai lam chye lu ai. Lai wa sai December 24 ya shani hta mung, Samaw, Kayin Myaing ginra de shamu shamawt shang wa ai Myen Hpyen Gumshan Dap, Hkamaya 313 hte Hkamaya 314 ni a dap shara lahkawng hpe KIA hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam mung nga lai wa sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 8 dap ba, Mungyin ginra Namma makau kaw mung December 26 ya shani mawtaw hte hpyen shamu shamawt lung wa ai Myen Hpyen Gumshan Dap ni hpe KIA hte ginra mung shawa makawp maga hpyen hpung PDF ni hkap sumla gasat ai lam nga lai wa sai re hpe mung matut chye lu ai.